Umaya yo maota maulawa Samoa ile ne Afiafi. Ina wa e male manuia o faiva sa e fitai tunga iai ile ne yasu. Umaya si o tatu tapua yatu ile tua. Wata walo ila tau pe tolu pe fa maila. Na ilo atu leo ila tau ya Yesu o savadi lava ilunga o le vai. Wala talata atu fo yo ia ile va. Wala tau fefe ai. A wafetala yatu ia ya te ila tau. Wa ulava le nei. Au atau te fefe. Si o tatu talo mo le ngang pa ia. Le atua sili e se. O lawa fi o lava e tonu masa o ai mea uma mātou te whaia. O le ala leo lo mātou mua ia whiatu i lawa fi o. A wina mai alo wa nganga pa ia. Se i tau tolu aina lo mātou vai ma lele ato toa. A wale teita ino le Tapuaiga alo watunu. Ina ia i watu ai mea uma. I le vi inga whaasili o lawa fi o. O no Yesu. Ora ala tuai la mātou te talo. Amene. O le whaitawina o le awhionga paia le tua. Tusi filifilia mo tātou le nefi afia tusa ma le whaasinonga le tusi whaitawaso. O mai le whenga inga fau. E vangalia a Ioane. A lona mata upo e ono. Whai upo e sfurma le ono. A mata ele whaitau e whaangata mai le whai upo e luasu ma le wha. Ioane e lona mata upo e ono. Se fulu ma le ono le whai upu, e a mata ai le whai tau e whaangata mai le whai upu e lua suma le wha. Mau te whai tawina. Whaafonga mai a, i le whai tawina o awhionga paia lo tātou atua. Wa o i le Afiafi, o no ifo lea o na so o i le vai. Wa ai fo i le va, o na la tau o lea i kapana umi i le tasi i tu o le vai. Wa poulu li foi, a ele i maliwa tu lava Yesu ya te i la tau. Wa sau foi le vai, i le matangi uangi te tele. Wa tau walo i la tau, pe tolu pe wha maila. Na ilo atu lea, o i la tau ya Yesu. O savali lava i lunga o le vai. Wa lata atu foi o ia i le va. Wa la tau fefe ai. O fetala i atu ia ya te i la tau. O au lava le nei. Au atu te fefe. Sa la tau fia talia. O ia i le va. Ai o atu loa lea. O le va i le anu. Wa la tau o iai. O le tai au wailo ai e le motu o tangata, e na tutu i le tasi tu o le vai. O le ai se tasi va i le mea, na o lea na o ai o na so. E le io fatasi foi o Yesu ma o na so o i le va. Na o na so lava na o ai. A o mai nisi va na i tiperia. E lata ane i le mea na lato ai ai. Ina o fafitai e le li. Wailo e le motu o tangata e le ia Yesu. E le iai foi o na so. O na o ai le au i lato fo i le va, ma o atu i Kapanaumi, o sa ili a Yesu. Ia whamanuia mai le tua i le whaitawina a na Awhionga paia. Whamala matini mai pēia te i tātou le winga lo loto a na Awhionga paia e pēia ona whaitawina. Tu mau atu pēia te ia lona lava vi inga, nei masa uma lava, e o i le whavavau. Amene. A o le launga i le suafa mamalu o le tua le tamaa, me alo male anganga paia. Amene. Ole a maole matua le launga mai le tusi sa tātou whaitawina. Mai le whenga inga fau. Le evangelia Ioane alon matau pe ono. Pe tai wau filifilia. Le whai upu e sifuru maleiva ma le whai upu e lua sifuru. E whai ma matua o le launga. Mau te toi whaitawina. Ua tau alo i la tau. Pe tolu pe wha maila. O na ilo atua i leo i la tau ya Yesu o savali lava i lunga o le vai. Wa lata atu foi o ia i le va. Wa la tau fefe ai. A ua fetala i atu ia ia te i la tau. Wa u lava le nei. Au atu te fefe. A le manatu au tu o le nei aso. E tu sa le whasinonga le tu si whaita waso. E whapea lona whaita wina. O ai e manao mia se va. O ai e manao mia se va. A whamai le manatu au tu o le vai aso. Sa uni fo lau. Sa uni le awa. E se foi male manaia. O le fata o tonga i Ioane. O tala nei e lua. I le meta upu le nei e ono. O le fafanga ina o le motu o tangata i le vao. I a reto e lima. Ma i a e lua. Ma le fo launga le a le au so. I le isi tu o le vai i Kapanaumi.
E faulinga mai le maua Ioane. Lea fatoa mai a lava ona fafanga Yesu le motu o tangata. E sili atu ma le lima afe. I la tau na lolofi ane i le nofuanga tu ufua nei. E fia whalongo longo ia o onga a Yesu. A onisi na si ma Iane. Ina ia whamalo lo e ia o la tau mawhatianga i le tino o le mawhau ma le anganga. Ua tu lewa le aso. Ma ua sila fia Yesu. Ua fia aile nei ano tangata. A si ona pona. Ua le iloa po fea a sa ili ai. Sa ili ane ai ni mea ai. E whawhanga aile nei to tele. A wao le nofuanga tu fua. Ai whaafitai i le tamaititi. Sa ia te ia a reto e lima mana ia e lua. Na mawhai ai o na whawhanga Yesu le motu o tangata. Whai mai wa maa ona i lātou. Mau atotoe ai, atotoe ai ngai se fulu ma le lua. O le whailonga o Yesu o ia lava o le a reto le ola. O le a reto e tofu e matua lava matutoe. E whaatumu ina ai le ngao i o le olanga mate la ina ma le to ilalo popo o le tangata. O lea ua toe anga i atu i whanua le lātou whaatamaso ali inga. Ai taia loa lo lātou sā i le matangi tō whātau tau. Ma ua sau ma si ai le vasa. Ua tau alo, ma ua tau alo i lātou. Ai ua atili ai o na sau le vai i le matangi ang te tele. A o le ata lea, ma le anganga, o lo tau whailo mai e Ioane. O le wholaunga le au so. Ua lātou whaatauanga vale ma lafo a Yesu le foe mua. Le tautai o tautai, le taitai malanga sili. Le auso, wa manatu lātou, wa lava matutoe, lo lātou poto masani whaatautai, ma lo lātou sila fia le leo le ngātai fale, lātou te whaafoe ai lo lātou sā, e au noa ma Yesu le matai. Le auso wa fia mua, a ua le fia muli. A o le tasi lea wha ama mawha Ioane, i lana tusi le nei. O le so, o le tangata e muli a Yesu. O le tangata e soli muli vai i tūlanga a ao Yesu lo na matai. Ai le o le fia mua. O le so e pito i tua o Yesu lo na ali. Ai le o le fia la i luma, pei o se tama au tū. A wā o Yesu e au tū iai mea uma, ai le o le so. Na unoa lo Yesu mai tāpe nanga wha au waa, a ona so. Nga ngase loa, manga pelu e tau walo lo lātou waa. Whai mai o savali mai Yesu i lunga o le vai. Wa i loa atu e le au so, ona whewhewe lea ma māta tau i lātou. E ta lai Yesu, wa u lava le nei, au atou te whewhewe. E wholinga mai, wa whape atu Yesu, talo whae. Wa o tau lai loa e tau walo le mamafa o le nā o ngā la au. Oi e mana o mia se va. Tau te le iloa au nei. Wa au lava le nei. O le tau tai o aso so wā. Ma aso langi a. Wa au lava le nei le foe mua o fo launga. Wa au lava le nei le tau tai o tau tai. Le tai malanga sili. E tai mua i so se fo launga. Pe a whai tau te talitonu ma whaatua tua mai atea. O na whai ngō fia lea. Ona o tau sāwa vali lunga o vai, o ti ngā maonga o leo langa. Ina nei o tātou whao vi inga, mo tātou fia mamalu, o mea patino i le tua. O le so'olawa ia, o le nofo tua vai, o le au auna, o le tau tua a Yesu lon matai, ai le mua mapito i luma. Feta la Yesu i le au so o fia mata mua. A fia mua, muli. A fia sili, fai ma au auna. A fia pule, tau tua. Na fai lea ma mai su, lo tau fo lau i le si o a uma fati o, ma pe au langa vale o le ngata i fale. Io e Samoa, o le fe au le na o le tala le lei, mo i tātou i le nei Afiafi. O lo tātou wala uina faso, o i tātou o tangata e muli a Yesu. Tātou te soli muli vai, i tūlanga a ao Yesu. Ai aua lava tātou te fia mua, ma fia pito i luma o lo tātou ali whaola. O Yesu lava ia, na ia muli tai lava, ma fai me wha longo i lona tamā.
ina ua feagai o ia ma faaososonga ai mai se lui tau ati ngā ma pupu ngā sa ia fesili atu mo lona faasino manga fai maila na tatalo afu toto lo tama ai pe ai fina ngalo ai ave esele ne ipu ya cha aua nei fai alo loto a o lo fina ngalo o ai e mana o mia se va amene ora tatu pese atu ile vi inga ole tu ai lo se lau iwa suma leono se lau iwa suma leono le pese tatu te pese ai
tātou whasangatu mo a tātou tālu sanga. Tālo le whaafitai, tālo le whātoi senga, ma mori atu o tātou manao i le tua. Ki o tātou ifo, ma te tālo i le tua. Le tua sili e se, o le tua lava la ua fio, o le ao mea uma ilunga ma lalo nei. O le tua fo i la ua fio, e ao na whanene ina ma vi ia pea i le au noa. Wa o la ua fio le na e whaia mea uma, wa tumu le langi ma le lalo langi. A toa, ma le fua tāua lunga o ngā luenga mamana, wa e whaia ai le tangata i lo whātusa pa ia. A o le tangata, wa whai mamata i sau o lau ngā luenga fua. A o le tangata fo ia i loa o na awa ma matau atu i la ua fio, wa o la ua fio lava, e te pule au i mea umai o ai le tangata. Ua whaasifo lau atu nuu i le nea Afiafi le liye, se mato a watu le vi inga ma le whanetanga, se isula ina ai lo alofa ma lo wanga le lei whasoa i lo mato wola i le nea asu. Le ua mapu mai fe au ma ngā luenga o lava singa sa whenga iai i lo atu nuu. O le ae ma le ifoifo i te tonu o ofisa o whea inga i lunga o ala te tele ma ala te vavave. Ai mai se foi o le whātino ina o whe au ma ngā luenga wa e to tofi ai lau whanau. Ai ana ia mātou whanau ia o onga. Ai le ngata foi lea le lie. Ua whaafitai ua manuia. O au na o tala whauto i so se tafa o Samoa. A wao lātou nafa tau ave. Mo le no manu i lau fia wa se manuia o lo watunu. Ni ia o e ta mai me wai whaia mo i mātou. Mātou whaafitai le tua. Ua manuia Samoa. Ui lava. Ina wha malu mai o le wha mai ma Afia ai le soi fua ma le ola o tangata. Ai whaafitai ua wa aia lava lo wanga le lei. U whapena lava na tafi mali atu. Ia ono o lautau singa ma au whamonianga. Ia mātou whaafitai foi o le poto ma le malama ua e fua ina ia au auna. O nafa ma le whaatino ina o le tau singa ma le vainga o le soi fua lau le lei o lo atunu. Ia whaafitai foi mo le alo lofa mai o malo. Ia tunu mao. Wa ua tele lo lātou sao ma lo lātou au ngā. Ia wā lawa le tausinga o le soi fua ma le ola o Samoa. Ia mātou whaafitai fo i le lia o le toa mali o le nea tunu ua whai mo mātou tofi. Ui le lawa ina whewesi ai, le telo taimi. Ia mai se fo i o le whai ngā mālo o lo mātou atunu. Ia whaafitai ta mā e te o mai ale file mu. E taita ina ai e saonga le mu ai mea uma. Ina ia manuia o tangata. Ia mātou whaafitai ta mā. After ina mātou wai ma le mātou whalongo. I le tele ma le ana no ai o whalawelave ma me tupu ia tunu e mamao. O whapena na Afia ele soi fua ma le ola o lau whanau. A ule ngata ele fia ai ma le fia feinu. O le aini me no nofo ai. Ia ule ngata fo i lea wa Afia le soi fua ma le ola ona o mala whale natura. Ai whaafi taita maa ia Samoa. Ui lava o mātou o tangata i le tonu ma le sao i lau si le whanga. Pe itai o e sa ili mai i loa lofa a e leo loutua sā. I iat o e ta mai me wa e whaia. Lo wanga le leima lo lofa whasoa i le soi fua ma le ola. Ai mai se le lie ua pua ina mai au whamanuianga. O le ngata i whale au a whapea fo i le lau ele. O mea tua ia i le soi fua ma sa ili ia i le lumanai o lau whanau. I o mātou whaafitai ta maa. Whaafitai lo wanga le lei. Ai mai se fo i lo mātou nofo wala ma o mātou a inga. Ai mai se o lupe whaalele o au na o whai ma awe au le tala le lei so se tafa le lalolangi. Ia o mātou tali tonu le li. Ue ana mātou nofo wala vai wasa ma vai mai lai fia. Ai mātou tali tonu o whapena o na ia au whamanianga. I lo lātou soi fua ma le ola. Ia ai mai se foi o mātou a inga o whanau. O to e sea ona o ngā luenga e pei ona whenga ia i nā tunu e mamau. Vi ia la ua fio le li ie. Mātou tali tonu. I olo e vailu tusa so mātou manuia. Sili le mātou whaafitai. Ono Iesu ke risolo mātou ali ima lo mātou whaola. O lena saunia le whaola tanga. I o mātou tangata anga sala. Ina ia whaamanga lo ina o mātou te se maanga sala uma. Sao whangai mātou i le ola e whavavau. Ua umana e saunia mai tāpena ina. Mo lau whanau whaatuatua. Ia fo iatu matu mau i lau fio lo lava vi inga o lo mamalu ma lo sili ese. Ia so malava lo mātou ola e o i le whavavau. Pangālawa lea le li ie. Na ngona alo mātou whatau waa. Na ngona lo mātou le ato toa. Na ngona fo ilo mātou te sea ia ilo tātou wāwhenga iai. O le ifonga anga sala le ifonga alo watunu o whaia nei.
fua mai I maunga te tele se I o lava I maunga iti o mātou te tālo le atua I lau fio te whātonu folau I le folau ngā Samoa ma ona tangata mātou te tālo le lie ia e alofa mai a ina tai o lau mālo ai mai se foi o le fifuli tua I pea I upu whai alo watunu mātou te tālo ia iai lo wanga lele ia au whamonianga Busu ia pea langona o I lātou o e lei au langona ina lo wanga lele ma lo alofa ia Samoa ai mai se foi o le taitainga o mea manuia ai lo watunu ia o mātou te tālo e vai le tangata ai na o lau fio lava e mātou te sulu whai ai e mau ai lo mātou malosi o tālo le lie ia e wha ngalo Samoa ma ona tangata o awa I wainga o a foi mea o le tonu ai ia lo watunu ia e lofa o lau fio lava na e saunia le wha ona tanga e wha manga lo inai o mātou te se manga sala uma ai o mātou te tālo le lie lingi mai au wha manuianga I lo mātou nei atunu se malutia I o ao anga le ia fua mai I tai o lo watunu se o lava se tasi o pito I titi wha manuia fo I le au whai tālo ma le au whai lotu wha whalele malu I so se tafa o le nei atunu ia iai lo wanga le lei a wale fola ina o lo fina ngalo le lie na ia wha peo na ola manuia Samoa ma ona tangata ola I le mana malama o mai la ufi ia o mātou te tālo fo I le lie ia iai lo wanga le lei a Samoa ai mai se fo I o a mala o fo mai I le mātou nei atunu o la ufi o lava e malu ai mātou te tālo fo I wha manuia I atunu o alo lofa mai ma fo ina mai lo lātou tamau a inga ia tia e aisi o mātou atunu mātou wala au le lie I la ufio ia e wha manuia fo I o mātou a inga o a mātou whanau ai mai so o auna o mātou nofo wala I atunu e mamau wa ule ngate I au ma ngā ruenga o ngā rurue ai ia a whape fo I mea ono nofo mau ai nā atunu ai mai se fo I o le momoringa o le tala lelei o lo mālo e whawawau ia mātou wala au le lie ia iai au whamanianga ia I lo wanga lelei lo lātou to e se ai tono se o mātou atunu e mana tua pe ia mātou te tālo I le aso ma le aso ai o mātou te tālo fo I le alu o lau tala lelei le nei aso e mana waina o aua fionga pa ia le atu ai e vai le tangata o mātou wha moe I lau fio e ala I lo ngang e te mori o fina ngalo ma loto o lau whanau le winga o le nei aso ai me se foi o aua fionga pa ia e pe ona mātou tau te tala iai mātou tālo fo I le lie ia e whamanuia le ngalo e whai lau e kālesia ia o auna I lātou o e o nafa ia male nei lava nei ngā luenga a wale Tapuaiga o Polo Kalamea e mai se o whai ngā lotu a lau e kālesia I le farisa ma le farisa ia iai au whamanuianga lo lātou iai wheo inga I ala te tele maala te wawa wha lao e lau fio ala le au ia teita ina sao le mu lo lātou so I fua ua mātou te tālo le lie manatua nisi o mana o mia lau so soani so se no fuanga ma so se mea ia le tua ia o atu ia lave ina le ngata o le sami o le vao ia o wha pefo I lunga le ea ia pa ia tu iai ma wha aola ma wha marolo ina I lātou manatua fo ia o mafatia ni mafatianga ona o lau wala au pa ia wha lotu tele lau fio ma wha amala malama o lo lava fina ngalo whaito tasi o mātou tangata e o mātou te tālo le lie e lofa matalia mai le wala au a lau whanau ma lo atunu I le nei Afiafi mātou sauni mo lo sa pati a tai au ia le tua taita ina saunga le mu le soifua ma le ola au sauni atu I le pongi sa malutia I mātou I mala ma whainga tau le pongi sa taita ina saunga le mu I mātou I le aso mua o lo sa pati ia ia pea la ua fio lea le mātou te tālo lea li ie o mātou tu ina atu I la ua fio se ia lofa matalia mai a o le manuia ma le file mu o la ua fio lo mātou tama le lofa silisili ese o Yesu le li ma lo mātou whaola tu maumaya I o mātou lunga o Samoa uma ma ona tangata whātua uma I le lalolangi nei maso uma lava se ia o le whaavavau lava. Amen.
Fasisilanga o suenga ulufale kolisi faafaife au imalua, luafe lua se fulu malilua. Faatulo ipa ia mamamalu o le kalesia ma Samoa. Ile ava tele e failoa tuaia ila anto uma, watalia lo ia mo le suenga ulufale mo le kolisi faafaife au imalua, luafe lua se fulu malilua. Le tatu suenga iaso nei, e pei ona sa fua inai. Aso le suenga mamata upe su inai, aso lua sa sefulu ono o kuso luafe lua sefulu malilua. Whengainga tuai malingangana Britania. Aso lulu sa sefulu fito o kuso luafe lua sefulu malilua. Ole whengainga fau. E a mata le suenga ile lotu le taiao, ile afa o le fitu. Whaia le suenga ile fale maafutanga i malua. Tawa mai le restala, o le suenga e tolu sefulu tala. Whaftai, sa inia ile liupule, o le kolisi whawhaife au i malua. Fasisilanga vano fai ngā luenga, fai a onga a mata e whakasa vai vestai. O loia ineini a vano fai ngā luenga moni fai a onga se tolua, mone a onga a mata le whakasa vai vestai. O i lato uma e fia talusanga mai e te tau o na iei vaenga nei. Anga vaa mo mia mone fai a onga a mata, tusipasi alo ia mole a o ino whanau moa onga a mata, malama le lei le vafi so tai ma le ngā lulu e whaatasi, teamwork. Ia iai se poto masani, work experience, ili au nanga whaafaya o ngā amata, lua tausanga pesi liatu. E whaangataina tusi tausanga ili aso sfurfito au kuso lua o lua. Ile itu la e wha ili Afiafi, ia whatua tusi mai ili prestene a o ngā amata e whakasa vai vastai. Whaamole mole whaafsota i mai ili prestene o lea onga, numero telefoni fitu lua ono iwa whaiva. Pole fitu ono tasi lua o tolu. Po le pule a onga, il numero telefoni fitu lima iwa o fitu o, monisi, whamatalanga mana mia. Whaaftai, sa inia le komiti a onga amata, e whakasa vai vastai. Wakafoni a le kalesia whaapotopotonga Congregational Samoa, i poutasi fale alili. O te leso po laa ma whaatau matawatu, e le sau silifoi. Ai pioa se leo vai tulou. Awa e le so ona tala leo i sala se leo i falenga. Ai seu mai au sasi o i tu malo pele, le afifio ala la fanga, o lalua nofo ma le tauwana ese ya te oe fale alili, tulou lava. Ai taluai o le whaamoe le nei au lotu, wa soa o na fuafuaina, wa manatu ai o le a whao ngaina pea lo tai tu malo, e whaatino ai lo mātou whaamoe. Ne o mātou soli ele onu ese, ona popo elea, le ala lea o le a mātou soli ai o ele sa tulou. Se yo tātou a le anga pi ioa i le talitonunga, ua momou wa tāta fasia o li anga, sa whaono tuto malalanga i o tāwhanga vasa. E le taiso fo i pe tau mamati, a wao lele ua malua ngai au lau ele mau vai whanua, aisea, a wao ua mamana lau tautua, a ole se maanga o au tālo sanga, vi ia le atua. Ai mātou te ioilo mātou māsiasi, pe tai ua māle mativa, o se o mātou ngā luenga, malu Tapuaiga tau whaamahea, o le ala leo le savalia o le ala, o le mativa, e toi whaatu loa tuai lama. E whaatau nuina le neua kofoni le aso ngafua so se fulu limo au kuso lua o lua, i le tuana iai o le aso sao tama. Mātou te whao ngai na fo i le neia manoa tāua, e momoli atuai la mātou whaafetai te le lava, yo mātou a inga wo mai masani. Ai mai se le au whainga luenga totofia le atua, o e ua whaalia lo lātou langolango mai i le neia Samonga. O le a fo i te ma au iai i le aso, mātou te taila sapaia whaatua ele i le nganga o le whaatau waa, ai tau masua i le whaafetai, whaatasi ma la mātou te talo, ia whaamanuhia le atua, ia manuia tele le aso sao ta maa whaafetai, sa inia le sunga le whaafengainga, ma le aulotu e whakasa poutasi fale alili. Faasisilanga tāua, e whailo atu lo outou pa ia ma lo outou mamalu e whapea. Wawanoa nei a tātou whale Samoa i le pulenga o tangata tawhawhau mai moa, mo le lisina e whaatinoa i pisinisi o lo ta uai lalo. E le Samoa, ngau sia ino o le siapo, tau la sea, tui teu funga la au, flower arrangements, ngau sia ino o isi mea tau lima Samoa, ma isi mea whapea nā. Le awhanga taina tātou tusi talo sanga i le aso whareile, se fuluma le iwa o kuso luafe luas fulma le lua, le itu lai whai le
Afiafi. Mo nisi whaamatalaga whaafesotai mai whanai anatu taulealo le numero ono tolu lima tasi o. Whawhitai pulenga tangata tawhawhau mai moa. Whamatalanga lo ia whalawe tele manitanga luenga o soifua maloloina. Whalau ilo o pipisi o whaamai a Afiai le fiva, pata mapapala o le tino ya Afiai alo ma whanau laiti, mai lava I pepe se e pa ia le whātau sanga le mātutua. E ia te au le ava ma le whaalo alo tele e whaasesila tuai le mamalu o le atunuu. Le pipisi whalau I tele o le whaamai o le fiva, pata mapapala le tino, e a Afiai tamaiti laiti. Ua maita wina le matanga luenga o le soifua maloloina I le masina ua tua nai, le si itia o le au whai o whanau laiti I tonu o le o I le whātau sanga le mātutua. Ua tinga aina I aunga o le fiva ma pata le tino. O aunga ma fōringa wa aia nei, ua o fia whātasi ai whaamai o le tane susu, o lea ua toi maita wina ua liae, whaapea ma le whaamai o ea a fiai lima vae malingutu. O lo whau au pea su e ngal matanga luenga o le soifua maloloina, I nei ngase mauna a fianga. O le tane susu ma whaamai a Afiai lima vae malingutu, e mafua mai ono oni vairasi e whaingofia ono pipisi, ma Afiai pepe ma whanau laiti. E mawhai o na Afiai so se tangata, a e tele na Afiai alo ma whanau e lima tausanga ma lalo ifo le mātutua. E mawhai o na pipisi le nei vairasi, pe a fiso tai le tangata ua Afia, pe a tale pe mafatua, ma pai I manua ma papala o le tino, whaatasi ai mawhi au ma mao le tangata ua Afia, mo le whaamai o lima vae malingutu. Fōringa wa aia o le tane susu po le chicken pox, fever, pata ma puta le tino ma whaasoo ina ma foe ma papala, I le umi e lima I le se fulu aso e alia e ai, e papala ma mangeso, ti ngā le ulu, ti ngā maso le tino, le langona se fia ai, o nisi e wha umi o na Afia mai wai ina pneumonia, vai mangangase a toa le tino. O ila atou e Afia le tane susu po le chicken pox, e mawhai o na pipisi atu isi tangata, I le asolo na lua talu o na Afia, a ele ia le pata o le tino ma wha asolo atu ai, ina papala ma mafo e le tino. Fōringa wa aia o le wha ama ia Afia ai lima vae malingutu, e fiva ma pei e fulu, o whanau la aite e maasani o na lia e aia aunga e pei o le fiva ma fulu I le lona tolu, I le lima o aso pe a ua Afia I le vairasi. Le langona se fia ai, ti ngā le wha I, whalongoina le vai mangangase le tino, o Afia ngonga e ono o iai, o le ai se vai le tino, mai mana o mi ai le vave o na wa ai se fō mai. Papala I tutono le ngutu, e ti ngā tele pe ai ni papala I le ngutu o whanau la aiti, e a mata I puta mumu la aiti, e maise lava I le lau whaiva ma tutono le ngutu ma e ti ngā tele. E le mawhai o na ai ma whieinu ai tamaiti, tafe tele le whaua, pata le tino, e mawhai o na pata ma mumu alo filima o lo walo, whapea alo fivae, e mawhai foi o na alia e vae ma lima, e le mangeso tele le pata e alia e mua, e whaasolo ina puta ma sua, ma whaasolo ina papala ma mangeso. O sua o nei papala e mawhai o na mawai le vairasi, e mafuai le whaamai e a Afiai lima vae malingutu, ia whaamama le lei papala, ma taofi le pai le tangata ua Afia. O tangata ua Afia I le vairasi o le whaamai e a Afiai lima vae malingutu, e pipisi tele e mese le vaiaso mua e a Afiai, ma e mawhai o na pipisi atu le vairasi inisi tangata I tonu aso po vaiaso, e te ai aunga, e tusa foi pe le alia e ni aunga. Tonga fitinga o le tane susu po le chicken pox, ma le whaamai a Afiai lima vae malingutu. E tele ina la ititi a Afianga, ma e mawhai o na tonga fiti ma tausi le le fale. E le whaanga ina ni whala au tu e tonga fiti ai le tane susu whaapea ma le whaamai e a Afiai vae lima malingutu. Ia mauti noa e lava le vai e tau mafa, whaonga ku limi mo le pata o le tino, e peo na whaatonuina atu e le fōmai. Whawhiso tai vave se fōmai, pe awa mata o na tinga aina maonga Afianga, ua tā ua ilunga. A wala o puipuinga, e whautua ina le mtanga luenga o soifua maloloina le mamalu o le atunu, e na ia tausisia wala o puipuinga e tau fiai le pipisi o nei whaamai.
fufulu mamali mai se fasimoli ma vai mama po se vai la au fufulu lima ai mai se pe a wai no fanga e tumutumu ai tangata fama mai te mi umala walunga o me faitino e fanga so e pe o me afale moenga au fai totoa maisi au wale tango so i mata isu malengotu tu mamau mai la tu afia ta ofi le wai no fanga faitele fa fiso tai se fo mai po se fale mai la talatane pe a wali a aunga pe vala au mai le numero vilifua valu o ono fa o male fa alo sainia e tangaloa Dr. Robert Thompson sui ofisa sili matanga luenga o soifua maloloina fasisilanga vano fai ngā luenga fai a onga a mata e whakasa vai vestai o loia ina ini vano fai ngā luenga moni fai a onga se tolua mole a onga a mata le whakasa vai vestai o i lato uma e fia tarusanga mai e te tau o nei ei vaenga nei anga vaa mo mia mole fai a onga a mata tusipasi alo ia mole a oino whanau moa onga a mata malama lelei le vafi so tai male ngā lulu e whaatasi teamwork ia iai se poto masani work experience ili au nanga whaafaya onga a mata lua tausanga pesi liatu e whaangataina tusitarusanga ili aso sfurfito au kuso lua ili itu la e wha ili Afiafi ia whatua tusi mai ili prestene a onga a mata e whakasa vai vastai whaamole mole whaafsota i mai ili prestene o le a onga numero telefoni fitu lua ono iwa whaiva pole fitu ono tasi lua o tolu pole pule a onga il numero telefoni fitu lima iwa o fitu o monisi whamatalanga mana mia whaaftai sa inia al komiti a onga amata e whakasa vai vastai wakafoni ale kalesia whaapotopotonga Christian Samoa i poutasi whale alili o te leso polaa ma whaatau matawatu e le sau silifoi ai pio se leo vai tulo a wai le so ona tala leo i sala se leo i falenga ai seu mai au sasi o itu malo pele le afifio ala la fanga o lalu nofo male tawana ese ya te oe fale alili tulo lava ai talu ai o le whaamoe le nei au lotu wa soa ona fuafuaina wa manatu ai o le a whaongaina pea lo tai tu malo e whaatino ai lo mātou whaamoemoe. Ne yo mātou soli ele onu ese, ona popo elea. Le ala lea o le a mātou soli ai o ele sa tulou. Se yo tātou a le anga pi ioa i le talitonunga, ua momou wa tāta fasia o li anga, sa whaono toto malalanga yo tā whangavasa. E le taiso fo i pe tau mamati, a wao lele ua malua ngai au lau ele mau vai whanua, aisea, a wao ua mamana lau tautua, a ole se maanga o au talo sanga, vi ia le atua. Ai mātou te ioilo mātou maasiasi, pe tai ua male mativa, o se o mātou ngā luenga, malu Tapuaiga tau whaamahea, o le ala leo le savalia o le ala, o le mativa, e toi whaatu loa tuai lama. E whaatau nuina le neua kafoni le aso ngafua so se fulu lima au kuso lua, i le tuana iai o le aso sao tama. Mātou te whao ngai na fo i le neia manoa tāua, e momoli atuai la mātou whaafetai te le lava, i o mātou a inga wō mai māsani, ai meise le au whainga luenga totofia le atua, o e ua whaalia lo lātou langolango mai i le neia samonga. O le a fo i e te maau iai i le aso, mātou te taile sapaia whaatua ele i le nganga o le whaatau waa, ai tau masua i le whaafetai, whaatasi ma la mātou te talo, ia whaamanuhia le atua, ia manu ia tele le aso sao tamā whaafetai, sa inia le sunga le whaafengainga, ma le aulotu e whakasa poutasi whale alili. Whaamatalanga lo ia whalawa i tele manitanga luenga o le soifua maloloina, whalau i loa o le pipisi o whaamai ia Afiai le fiva, pata ma papala o le tino e Afiai alo ma whanau la iti, mai lava i pepe se e pa ia le whātau sanga le mātutua. E ia te au le ava ma le whaalo alo tele e whaasirsila tuai le mamalu o le atunuu. Le pipisi whaalawa i tele o le whaamai o le fiva, pata ma papala le tino, e a Afiai tamaiti la iti. Ua maita wina le matanga luenga o le soifua maloloina i le maasina ua tua nai, le si itia o le au whai o whanau la iti i tonu o le o i le whātau sanga le mātutua. Ua tinga aina i aunga o le fiva ma pata le tino. O aunga ma fōlinga wa aia nei, wa fia whaatasi ai wha amai o le tane susu,
O lea ua toi mai tauina ua liae, whaapea ma le whaamai o ea Afiai 5 vae malingutu. O lo whaawau pea su enga le matanga luenga o le soifua maloloina, i nei ngase mauna afianga. O le tane susu ma whaamai ea Afiai 5 vae malingutu, e mafua mai ono oni vairasi e whaingofia ono pipisi, ma Afiai pepe ma whanau la iti. E mawhai o na Afiai so se tangata, ai tele na Afiai alo ma whanau e 5 tausanga ma lalo ifo le matutua. E mawhai o na pipisi le nei vairasi, pe a fiso tai le tangata ua afia, pe a tale pe mafatua, ma pai i manua, ma papala o le tino, whaatasi ai ma whiau ma mao le tangata ua afia, mo le whaamai o 5 vae malingutu. Fōringa wa aia o le tane susu po le chicken pox, fever, pata ma puta le tino ma whaasoo ina ma foe ma papala, i le umi e 5 i le se fulu aso, e alia e ai, e papala ma mangeso, ti ngā le ulu, ti ngā maso le tino, le langona se fia ai, o nisi e wha umi o na afia mai wai ina pneumonia, vai mangangase a toa le tino. O ila atou e afia le tane susu po le chicken pox, e mawhai o na pipisi atu isi tangata, i le asolo na lua talu o na afia, a le ia le pata o le tino ma wha asolo atu ai, ina papala ma mafo e le tino. Fōlinga wa aia o le wha ama ia afia ai 5 vae malingutu, e fiva ma pei e fulu, o whanau la aite ma sani o na lia e aia aunga e pei o le fiva ma fulu i le lona tolu, i le 5 o aso pe a ua afia i le vairasi. Le langona se fia ai, ti ngā le wha i, whalongoina le vai mangangase le tino, o afia ngonga e ono o iai, o le ai se vai le tino, mai mana o mi ai le vave o na wa ai se fō mai. Papala i tutono le ngutu, e ti ngā tele pe ai ni papala i le ngutu o whanau la aiti, e a mata i puta mumu la aiti, e mai se lava i le lau whaiva ma tutono le ngutu, ma e ti ngā tele. E le mawhai o na ai ma whieinu aita maiti, tafe tele le whaua, pata le tino, e mawhai o na pata ma mumu alo filima o lo walo, whapea alo fivae, e mawhai foi o na alia e vae ma 5, e le mangeso tele le pata e alia e mua, e whaasolo ina puta ma sua, ma whaasolo ina papala ma mangeso. O sua o nei papala e mawhai o na mawai le vairasi, e mafuai le whaamai e a Afiai 5 vae malingutu, ia whaamama le lei papala, ma taofi le pai le tangata ua afia. O tangata ua afia i le vairasi o le whaamai e a Afiai 5 vae malingutu, e pipisi tele e mese le vai aso mua e a Afiai, ma e mawhai o na pipisi atu le vairasi inisi tangata i totonu aso po vai aso, e te ai aunga, e tusa foi pe le alia e ni aunga. Tonga fitinga o le tane susu po le chicken pox, ma le whaamai e a Afiai 5 vae malingutu. E tele ina la ititi a afianga, mai mawhai o na tonga fiti ma tausi le le fale. E le whaonga ina ni whala au tu e tonga fiti ai le tane susu whaapea ma le whaamai e a Afiai vae 5 malingutu. Ia mauti noa e lava le vai e tau mafa, whaonga ku limi mo le pata o le tino, e peo na whaatonuina atu e le fōmai. Whaafiso ta i vave se fōmai, pe awa amata o na tinga aina maonga afianga, ua tā ua ilunga. A wala o puipuinga, e whautua ina le mtanga luenga o le soifua maloloina le mamalu o le atunu, e na ia tausisia wala o puipuinga e tau fiai le pipisi o nei whaamai. Fufulu mamali mai se fasi moli ma vai mama, po se vai la au fufulu 5, ai mai se pe a wai no whanga e tumutu wai tangata. Whamamai te mi umala walunga o mea whaitino e whanga so e pe o mea fale, moenga, au o whaitotoa maisi, aua le tango so i mata, isu malingutu, tu mamau mai lantou a afia, ta ofi le awai no fuanga whaitele. Whaafiso tai se fōmai po se whale mai la talatane, pe aua lia e aunga, pe vala au mai le numero vilifua, valu o ono whawha o. Ma le whaaloalo, sa inia e tangaloa Dr. Robert Thompson, sui officer sili, ma tangaluenga o le soifua maloloina.